Tere tulemast saatesse Loomine 21. sajandil. Mina olen Karl Bo, Loomise tõendite muuseumi direktor ja rajaja Glenrose'is, Texases. Selle saate eesmärk on valgustada teie peret ja anda teile sügava piiblitõdede mõistmise teadusliku lähenemise vaatevinklist. Me oleme erinevate saadete jooksul vaadelnud erinevaid eksponaate. Paljud eksponaadid on ehtsad, nagu Texases Odessa linnas asuva firma poolt 50. aastatel toodetud saabas. Selles saapas on kivistunud inimjalg kõigi oma luudega, säär, pöid ja nii edasi. Siin on pahkluu, pöid, varvad, mis on kõik kivistunud. Seda kõike on tõestanud eriline test, kuid meile on räägitud, et kivistumise protsess võtab aega mitmeid ajastuid. The foot, the toes, everything completely fossilized. CAT scan has examined all of this. And we have been taught for years that fossilization requires long periods of time. Not so. Tuleb välja, et see pole nii. Jalg kivistus peale seda, kui keegi kukkus puutornist või lennukilt alla ja leidis kiiresti oma otsa. Paljud asjad toimuvad kiiremini, kui meile propageeritud on. Kivistumine võib toimuda väga kiiresti. Kui te olete meie eelmisi saateid näinud, siis te olete saanud aru, et loomisprotsess mahub väikesesse ajavahemikku, nagu ka piiblis räägitakse. Selle kinnituseks on teaduslikke tõendeid. Meie saade tõstatab küsimuse. Me teame, et me elame mandumises ja uputusest algas lagunemisprotsess. Meil toimub algse ökosfääri ja maa füüsilise struktuuri lagunemine ja enam ei ole algse loomingu harmooniat. Meil on ilus maa, aga ka viljatud kõrbed. Vihmatud kuivad savannid. Meil on sääskedest küllastunud regioonid. Kannatused jätkuvad täna. Vaatame, kas katsumused ka suurenevad. Küsimus on, kas toimub endiste puutumatute elutingimuste taastumine, mis kehtisid Aadamast uputuseni. Patt tuli Aadama ja Eeva ellu ning rikkus inimese moraalse terviklikkuse. Me süüdistame selles Aadamat, aga tegelikult igaüks meist saavutades teatud vastutuse taseme teeb kindlasti pattu. Aadam ja Eeva võisid oodata mõned päevad või nädalad enne, kui pattu tegid. Kui ruttu tuli patt inimrassi sisse, kuni Aadam ja Eeva polnud patustanud 6. loomispäevast alates ja rikkunud suhte Jumalaga. Me oleme seda ise kogenud. Me satume kohtumõistmise alla mitte Aadama patu, vaid meie isikliku patu pärast ja teadvustatud suhte rikkumise pärast Jumalaga. But because of our own sin and willful violation and of the fellowship and the moral intent and design of God upon our lives. Tema plaaniga meie elu jaoks. Kui palju aega läks Aadama ja Eeva langemiseni? Mõelgem koos natuke. Aadam ja Eeva elasid täiuslikus keskkonnas. Seda on kujutatud sellel gloobusel, mille on valmistanud maailmakuulus kunstnik Robert Summers. Ta kujutab väga täpselt uputuse eelset maailma. Seesmisest struktuurist kuni väliste mõõtmeteni. Meil on puhas, puutumatu maailm. Nendes tingimustes elasidki Aadam ja Eeva peale loomist, peale esimese liidu loomist, kui nad olid Jumalaga täiuslikus suhtes. Jumal käis isiklikult nendega koos õhtuvilus. Ta kohtus nendega täismahuliselt ja nad suhtlesid Jumalaga igal päeval. Kuid ühel päeval tuli Jumal, aga nemad olid ennast katnud viigilehtedega. Ta küsis Aadamalt, kes on sulle öelnud, et sa oled alasti? Siis nad rääkisid kohtumisest maaga ja nii edasi. See oli Jumala moraalse põhimõtte teadlik ja ilmne rikkumine. Nad tegid pattu ja patul on muidugi tagajärg. Kui palju läks aega maailma loomisest selle hetkeni?
Nad elasid täiuslikes elutingimustes. Neil oli täiuslik füsioloogia ja täiuslikud ihud. Need isikud kuuletusid Jumala täiuslikule tahtele. Jumal ütles neile, olge viljakad, täitke maa ja teid saagu palju. Sõna täitke maa ei tähenda selle taastamist, mis oli hävinud. See heebreakeelne sõna tähendab täitke iga nurgake. Ma tahan, et elaksite kogu maal, et teie lapsed elaksid kogu maakeral ja et nad kõik pöörduksid minu poole ja suhtleksid minuga. Selline oli Jumala plaan. Plaan seisnes selles, et nad naudiksid igavest ja pidevat vastastikust suhet. Selle suhtlemise juures ütles Jumal, olge viljakad ja teid saagu palju, täitke maa, tehke perekond. Ma tahan, et teil oleks laps. Nad kuuletusid austuses ja astusid mehe-naise intiimvahekorda. Eeva jäi rasedaks alles peale pattulangemist. Ta ei jäänud rasedaks enne langust, vaatamata sellele, et tal oli täiuslik ihu, täiuslik meel. Jumala sõna, ma tahan, et te teeksite perekonna. See tähendab seda, et Eeva ja nende elu teatud 28 päeva, 28 ovulatsioonitsükli päeva jooksul, võib-olla ka Eeva elu 14 päeva jooksul, olid nad Jumalale kuulekad. Aadam ja Eeva ei olnud kuulekad ja nad tegid pattu. Aadam tegi teadlikku pattu, nähes, kuidas Eeva rikkus Jumala käsku. Ja ta patustab samaaegselt Eevaga, mitte alles õuna süües. Võimalik, et see oli mingi aiapuuvili. Ta patustas sellel hetkel, kui ta ei keelanud Eevat Jumala käsku rikkumast. Aadam teadis, mida Eeva tegi, ja Eeva rikkus Jumala keeldu oma südames. See ilmnes füüsilises vormis. Sellepärast ma ütlen, et inimese pattulangemine toimus 1., 14. või 28. päeva jooksul peale maailma loomist. Neil olid suurepärased elutingimused, et nautida Jumala headust ja loodust, kogu tema loomingu harmooniat. Kas see saab taastatud? Me oleme oma saadete seerias teada saanud, et uputuse ajal sai maa seesmine struktuur rikutud. Me saime teada, et setteladestused on moodustanud erinevaid kihte ja me avastasime fossiilide väljakaevamiste käigus, et miljardid eluvormid kaotasid oma elu Aadama ja Eeva patu tagajärjel. Me saime ka teada, et maa allus suuremõõtmelisele lagunemisele ning taevasse tekkis müra või tugev heli, mis paiskas taevad segi. And a noise went out, a sound went out into the heavens and disrupted those heavens. Jumal laotas sellepärast kosmosemateeriat teist korda laiali. Esialgu ta laotas kosmosemateeriat 6 loomispäeva jooksul. Uputuse ajal tegi ta seda armust, et suurendada vahemaad rusude vahel, kui taevast kostus heli, mis purustas kogu planeedi, paisates rusud laiali. Nii tekkis asteroidide vöö. Seega Jumal venitas taevaid, et pikendada armuaega ning suurendada vahemaad rusude ja maa vahel, et nad ei kukuks enneaegselt. See on väga tähtis. Jumal teadis lõppu algusest peale. Ta teab meie mõtteid ja iga inimese, rahva saatust. Ta teab, millal inimese patune loomus saab täis. Siis ei ole enam mingit muud valikut, kui lasta neil suurtel asteroididel langeda. Nad saavad olema nagu kivide mäed, mis kosmosest kukkuma hakkavad. Need mäed on juba koos seal, kus nad kukkuma hakkavad. Enamus neist tulevad asteroidide vööst. Seal lagunemine juba toimub. Lagunemine toimub ka maapinnal endal. Maavärinad, orkaanid, tornaadod. Taoline vägivaldsus kogu maal. Tasakaalutus tekib mitmel põhjusel. Esiteks elektromagnetenergia puudujäägi tõttu, mis põhjustab vee alalaetust.
Kuna me vajame eluks vett, siis elu omab potentsiaali laadida ja tühjaks laadida. Vesi, mida me täna joome, viib meie ihust energiat välja ja soodustab anaeroobsete bakterite kasvu. Uurimused on näidanud, et kui vesi on laetud, siis ta pöörab selle protsessi ümber. Kuid see ei toimu planeedil Maa loomulikult. Meil on seega lagunev maakera. Piiblis räägitakse 7 aastast, mil kohtumõistmine saavutab haripunkti ja kui mäesuurused kivid kukuvad ookeani. Nad tekitavad laineid. See saab olema tohutu jõuga tõus, mis liigub 340 kilomeetri pikkuselt kogu maapalli pidi, ohustades maa struktuuri. See on aukartust äratav käsitus. Astrofüüsikud, kes on mõnesid suuri kivirahne kosmoses näinud ja pildistanud, on juba hoiatanud meid sellise võimaluse eest. Üks neist paiskus mõni aasta tagasi ühele planeedile ja tekitas seal maasuuruse kraatri. Kui selline asteroid kukuks maa peale, siis ta hävitaks kõik. Seda infot tuleb aina juurde. Ma usun, et te olete meie saateid vaadanud ja olete mõistnud maailma loomist. Paljud on meile kirjutanud ja suur tänu teie kirjade eest. Ka teised kirjutage meile Live TV-sse ja öelge, et need saated on head, sest neis on väga palju infot ja nad on piibellikust ja teaduslikust vaatenurgast õiged. Kirjutage meile aadressile Live TV, postkast 2452, Tallinn 13602, Eesti. In the 21st century, P.O. Box A, Santa Ana, California, 92711. Nüüd aga tagasi meie loo juurde. Me oleme katsumuste ajale väga lähedal. Apostel Johannes kirjutab hetkest, kui saabub kannatuste aeg. Ta kirjutas, ma nägin tähti taevast maha langemas. Maa pealt vaadatuna nähakse kõike maa keskselt. Kui tähed langevad taevast ja lähenevad maale, siis nad ei kuku maale, vaid nad kõigepealt lähenevad maale. Nii et Johannes võis näha, kuidas nad maale lähenesid. See oli peale seda, kui tohutud kivimäed olid langenud ja maa peal on kannatuste aeg. Ta ütles, et ta nägi tähti taevast maha langevat, maale lähenevat. See tähendab seda, et ainult looja võis venitada kosmose mateeriat ja mitte suur pauk ei teinud seda. Ainult looja võis venitada kosmose mateeriat. Kui ta võis seda teha, siis ta võis ka kosmose mateeriat kokku suruda. Vähendades kosmose mateeriat, võis ta tähed lähemale nihutada päikesesüsteemi ja paigutada planeedid maale lähemale, et me võiksime taas näha ja tunnetada nende harmooniat. Kui see sünnib, siis väheneb ka planeedi maa läbimõõt. Piibel räägib, et Tuhandeaastases rahuriigis, Jumala kuningriigi ajastul, on seal suur maantee. In the millennial period, the kingdom age, the Bible states that a highway shall be there. That's in Jesaja 35. peatükk. Ja seal on maantee ja tee, mida nimetatakse pühaks teeks. Ükski rüve ei või sellel käia, vaid see on tema rahva jaoks, kes seda teed käib, ei eksi, rumalatki mitte. Kirjeldatakse draakoneid, aga nood ei terroriseeri maaelanikke. Sõna draakon on heebrea keeles tenee. See on nende olendite üldnimetus. Jumala kuningriigi ajastul hakkavad dinosaurused uuesti maa peal ringi hulkuma. Ja kui nad maa peal ringi kollama hakkavad, siis nad ei terroriseeri maailma. Nad hakkavad elutsema isoleeritud gruppidena või paari kaupa igast nende liigist.
Kui nad maa peal taas ringi käima hakkavad, on neil küllaldaselt taimitoiduks, sest piiblis öeldakse, et kõrb lööb õitsema nagu lilleõis. Ta puhkeb kaunilt õide ja hakkab eraldama laulutaolist vibratsiooni. Teadlased on juba kindlaks teinud, et taimed ja lilled, mis kasvades eraldavad vibratsioonilisi tsükleid, mõjutavad elusorganisme positiivselt. Seega ilmuvad dinosaurused uuesti. See tähendab teile palju erksamat ja eksootilisemat tulevikku, kui naturalistlik evolutsiooniteooria võib esitada. Jumal nägi kõike ette. Kuidas saavad dinosaurused nii hästi ellu jääda? Kuidas nad võivad planeedil Maa nii hästi paljuneda ja eluneda? Kui maa läbimõõt väheneb veidi ning 10–12%, siis see suurendab külgetõmbejõudu merepinnal ja atmosfääri gaaside tekkimist. Kui atmosfääri rõhku kahekordistada, siis vereplasma saab küllastuma hapnikuga 3-kordselt. See tähendab, et sellistes tingimustes hakkavad elama suured dinosaurused, nagu mõned nende Wikilium bimbi taolised järglased elavad veel Kesk-Aafrika vihmametsades. Neil on väike kopsumaht ja neil saab olema piisavalt hapnikku, mis on vajalik kõige sügavamate keharakkude toitmiseks. Jumal taastab endised elutingimused, et lapsed saaksid tulevases kuningriigis nautida elu ja ka meie naudiksime seda. Sellepärast on meie pildil dinosaurused Tuhandeaastases rahuriigis. In our illustration, we have the dinosaurs in the millennial kingdom. Look again. Vaatame veel. Tähed on siin esitatud valgusspektris, sest maad ümbritsev kesk saab taastatud. Piiblis on öeldud selgelt, et kui Kristus tuleb taas tagasi valitsema, siis ta saab olema kui valgus, mis paistab läänest itta. Ilmselt ta taastab selle kesta või kupli ja me võime vastavalt Jesaja 35. peatükile kuulda laulu ja igavest rõõmu, mille Jumal on taevaste jaoks kujundanud. Kirjas öeldakse, et nad laskuvad maa peale elavate peade peale. Kuulake hoolega. See tähendab seda, et planeedid olid paigutatud peaaegu vastavalt helireale. Kuid see rida sai rikutud, sest laulus 18 ja teise Samueli raamatus on öeldud, et Jumal laotas uputuse ajal taas taevaid. Ta tegi seda armust. Taevatähtede lähemale tulemisega ja kosmosemateeria kokkusurumisega toimub ka ajafaktori kokkusurumine. See tähendab, et me võime taas näha ja kuulda helirida, sest see rida saab pandama täielikku harmooniasse, võrreldes planeetide ligilähedase muusikalise harmooniaga, mis kehtib täna. See on tõesti võimalik, et tohutud täheparved lähenevad meile. Need täheparved, millest NASA astronaudid kaugel kosmoses pilte teevad. Mõned neist on vapustavate mõõtmetega, nagu hobuse ja kotka udukogud. Me näeme erinevaid värve, mis sarnanevad plahvatustele kaugel kosmoses ja me näeme galaktikates gaasisarnast paiskuvat materjali. On võimatu, et need plahvatused toimusid uputuse ajal. Taevastes tekkis tugev heli ehk vibreeriv energia. Kirjas on öeldud, et kostus tugev mürin. Piibel ei liialda kunagi. Algselt loodud maailmas kehtis ideaalne harmoonia, mis sai hiljem rikutud. Selle rikkumise või sekkumise tõttu tekkisid gravitatsioonijõud, mis kannavad väga kiiresti kaost kogu universumi, mis oli millalgi allutatud harmooniale. Me näeme pildil mitte seda, mis toimus alles hiljuti, vaid see toimus siis, kui tähed olid maale lähemal, kohe peale veeuputust. Pidage meeles, valgus liigub kiirusega 300 000 kilomeetrit sekundis.
kui galaktikad ja universum on meile, sest kokkusurumises lähedal ja kõik on ideaalses harmoonias, võib valgus meieni jõuda mõne tunniga. Harmoonia saab olema taastatud. Mõnedele meie saate vaatajaist võib kõik tunduda hämmastav, et kõigest, mida me saame kontrollida, kehtib harmoonia. Kui muidugi kaotada ära hävingu ja lagunemise jäljed. Kas te teadsite, et aatomituuma ümber on 7 potentsiaalset orbiiti elektronide jaoks, mis tiirlevad ümber tuuma? Mitte 8 ega 6, vaid 7. Kas te teadsite, et teie elus kehtib 7 elutasandit, kui te elate ära kogu elu kõige kõrgema eani? Jaakob suri peale oma aastate täissaamist, nii pidigi olema. 7 elutasandit. Kas te teadsite, et iga 7 aasta järel teie aju hallollus ja teie keha toodab kõik rakud uuesti? Me elame tsüklilist elu. Kas te teadsite, et astronoomid avastasid kosmosekaardi koostamise juures, et igas galaktikas on 7 tähtede kihti, mitte 8 ega 6? Nad avastasid, et on olemas süvakosmos, milles on väga vähe tähti. Aga siis on galaktika põhja ja lõunaosas tähtede sein. Nad leidsid igal pool kaarte, koostades selle fenomeni. Tähtede sein, siis väheste tähtedega süvakosmos ja jälle tähtede sein. Kõike seda 7 kihti koos. Me oleme ümbritsetud arvuga 7. Me olime ümbritsetud tähekehadega, mis olid algselt palju lähemal. Tähed eraldasid vibreerivaid helisid, mis sarnanesid muusikahelidele. Me ei kuule seda praegu. Kui aga kosmosemateeria saab taas olema kokku surutud ja kui igas suunas paiknevad tähed lähenevad maale, nagu on märgitud piiblis, kui kosmosemateeria saab olema kokku surutud, siis tekib suur võimalus akustiliste vibratsioonide edastamiseks. Jesaja raamatu 35. peatükis kirjeldatud laulmine ja igamine rõõm langevad kokku Hiobi raamatus 38. peatükis kirjeldatuga, kus Jumal küsib Hiobilt, kus sa olid, Hiob, kui hommikutähed koos laulsid ja kõik Jumala pojad hüüdsid rõõmust. Job, were you there when the morning stars sang together and all the sons of God shouted for joy? Te võite ette kujutada, milline oli maailm enne veeuputust. Isegi kui sellesse oli tulnud patt, kui inimene rikkus Jumala kõrget ja püha keeldu. Jumal oli ikka ustav endale ja oli ustav õigsusele. Isegi peale seda, kui inimene jõudis sinnani, et kõik tema südame mõtlemised olid alatasa kurjad, lubas Jumal tal ikkagi nautida uputuse eelset maailma. Maailmas oli aga juba palju umbrohtu ja ohakaid ning inimene pidi töötama valehigis. Samal ajal kasvasid taimed ikka veel lopsakaks ja inimene oma patuses seisundis elas 969 aastat vanaks, nagu näiteks Metuusala. Metuusala suri uputuse aastal. Võimalik, et ta suri uputuses, kui ta oli elanud väga vanaks. Ei ole mingit viidet sellele, et ta vastas Noa sõnumile. Of ripe old age, there is no indication whatsoever that he responded to the message that Noah was preaching. Kuigi Jumal on meile nii hea, ei tähenda see, et me oleme automaatselt taevakandidaadid. Meil on kutse tulla taevasse. Jumal oli inimese vastu hea, et aga nendes algsetes elutingimustes lubas inimesel elada oma eluaastat täis. Kuid vägivald täitis maa. Mitte ainult vägivald kui teadlik tegevus, vaid kui patune meelelaad. See viib meid mõistmisele, et me peame pöörduma helde Jumala, Jeesuse Kristuse poole.
Tema on taeva ja maa looja. Ta on kogu elu isand. Ta on meie hinge isand. Ma palun, et te saaksite lepitatud Jumalaga tema poja Jeesuse Kristuse kaudu. Kõik teis olev hea, kõik maailmas olev hea on lähtunud tema aust, mis väljendus maailma loomise esimesel päeval. Kirjutage Live TV-sse tänadest saadete eest. Kirjutage aadressil Live TV, postkast 24 52, Tallinn 13 602, Eesti. Ma loodan, et te õpite tundma piibellikku ja teaduslikku tõde maailma loomise kohta ja te hakkate elama nii, nagu te kohtuksite lähimas tulevikus oma loojaga, sest nii saabki olema. You are going to face your Creator in the very near future because you are. Saade on dubleeritud Live TV stuudios. Me oleme rõõmsad, et te vaatasite meie saadet. Te võite oma kirjad ja vastused saata aadressil, mis on teie ees ekraanil. Live TV, postkast 24 52, Tallinn 13 602, Eesti. E-mail info@livetv.ee. Me palume teid toetada rohkesti ja regulaarselt eestikeelsete kristlike programmide tegemist ja levitamist. Teie finantstoetus lubab jätkata saadete tegemist ja suurendab uute eesti keelde tõlgitavate saadete hulka. Me võime koos jõuda veel enamate inimesteni Eestis ja kogu maailmas. Toetage Live TV-d juba täna.